jbeyotike, pero kalbetik wokol, amado hermano. Ta skuy, ta yojlil te awokole, ta yojlil te anecesidade, kalbetik wokol te Kajwaltike. Porque hermanos, ya kal xan jun vuelta, bayel vuelta ya kaltik ko'tan xkilbat awu'el Kajwal, ay xchihotik. Pero bin ora ya stajbetik ta ilel yu'el jiche te Diose, ja' te k'alal ya xk'axotik a te ta jun necesidad, k'alal ya xk'axat ta wokol, k'alal ya xk'axat ta jun problema, tey ya kilbetik a yu'el a te Diose, tey ya kiltik a te Dios te ma ba ya yijkitayojtik jtukeltik. Ja' yu'un kalbetik wokol jiche, amados hermanos. Vamos a orar agradeciéndole a nuestro buen Dios por esta oportunidad que nos da el poder venir a su casa nuevamente. Hoy es día de fiesta, amado hermano. Kalbetik wokol jiche, kermanotak, te jtatik Diose. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un kuxul Dios te bin ut'il kuxulon awu'un a te sakub te k'inale. Wokol awal yu'un kuxul Dios te bin ut'il lek to ayon sok jbak'etal a te sakub talel te k'inale. Aunque ay niwan te bintik k'uxik ta jbak'etal, pero Kajwal kuxulon awu'un, wokol awal yu'un kuxul Dios. Y spisil te bintik k'uxik ta jtojole ya jna' te ja'at awilojix, ana'ojix, y te chajpanbilix awu'un bin ora te ya xlok' bahel ta jbak'etal te bintik nok'o yuts'inbelone Kajwal, jichnix ta stojol te kermanotak. Wokol awal yu'un te skuxlejalik ta tuhlutuhl Kajwal, wokol awal yu'un ta stojol o ta skuxlejal te kermanotak winiketik, ta skuxlejal te hermanas antsetik, ta skuxlejal te ach'ix kerem, wokol awal yu'un Padre amado, ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te skuxlejal te jtatik pastor te jalwanej awu'un, wokol awal ta stojol te jnantik pastora te jalwanej awu'un te awak'oj li' ta na ini Kajwal, te ja' ay ta jolal ku'unkotike kuxul Dios, wokol awal yu'un Kajwal. Wokol awal yu'un te skuxlejal te jtatik apóstol jalwanej awu'un, ak'a xan bendición ta stojol banti ay ta scholel te ach'ul k'ope, tu'unbeya xan te skuxlejale Kajwal. Wokol awal yu'un te kermanotak te ayik ta a'tel ta banti cocina yak xchajpanbelik te bin ut'il ya yich' chonel, te bin ya yich' chonel ta Kajwal, ak'a xan bendición ta stojolik Kajwal. Wokol awal yu'un kuxul Dios te ts'akalon tokotik a sakub te k'inale. Wokol me awal yu'un Kajwal te we'el uch'elil te jk'u' jpak'kotik te mayuk bin ora la spas te faltae Kajwal, wokol awal yu'un Kajwal. Wokol awal yu'un kuxul Dios te bin ora te ok'onkotike kuxul Dios, porque seguro ayonkotik te ja'at nix la ak'ej bahel te mel-o'tane, la ak'ej bahel te chopol pensare, la ak'ej bahel te bintik ma lekuke, ja' yu'un wokol awal yu'un Padre amado, ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Pasa recibir te agradecimiento ya kabatkotik como iglesia, como pueblo. Kuxul Dios, ta ora ini ya jk'ambat Kajwal, ya jk'ambat kuxul Dios te auxilio, te socorro yu'un ya xjajchonkotik ta snopel te ach'ul k'ope, pero te bin ya jk'ambat Kajwal, yak me awa'bon primeramente ta jtojol jo'on te revelación, te unción awu'un Kajwal, y jamoj chikin ko'tankotik sok te pueblo awu'une Kajwal, yu'un pajaluk ya jna'kotik a kuxul Dios, jna'kotik te bin ut'il, te bin a te ya ak'an yak awalbonkotik ja' sakube k'inal ini. Ja' me jk'op ta atojol iche jtat muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Bueno, hermanos, ya jnoptik bahel sk'op Dios y ya kal te mero wokoyal te Dios te kuxulate, te kuxulone, wokoyal Dios yu'un te akuxlejalik ta tuhlutuhle, amado hermano. Te sajunaxe, bueno, a'tejonkotik la jtut wojey, yak la jtut chajpanbeltik binti ya yich', yak ta chajpanel yu'un me ya yich' chonel ta jts'in ta skuenta spasel ya'tel Kajwaltik. Pero hermanos, ay lujbel ta jbak'etal. Wayon y jajchon te sabe, boon ta slejel ay bin ba jlej yu'un ya kuch' talel a te ch'in café. Pero k'alal k'o jtij te sti'il te banti naj te bojon ta mambajele, la sjam te sti' spuerta te winike. Ma to, este, ma ba ja' ta yilon, sino que yu'un nix ta lok'el tal a casualidad te pajal ya k'ojon euk y lok' talel. Entonces te bin a te la jkil te la spas te winike, amado hermano, la yak'on ta bayel pensar. La yak'on bayel pensar yu'un kermanotak, porque te winike ma ja'uk jch'uunjel jich te bit'il jo'otike, yan a te mach'a sch'uuneje. Pero te bin a te la jkil te la spas, ja' nax te k'alal la sjam te sti' snajile, la yilmol te ch'ulchane, la yich' ta muk' te Dios te sch'uunej stukele. Ma jna' teme ya xchiknaje. La sjam te sti' snae y la yil moel te ch'ulchane y la yich' ta muk' te sdiose. En otras palabras, la sp'is sit porque ja' jich sch'uunej stukel. Ya jpastik respetar porque cada quien. La sp'is sit, kermanotak. Y te jo'one la yak'on ta pensar porque, hermanos, ma jna' te ja'exe, pero te jo'one bayel vuelta ya xjajchon ta jwayib, ya xjam te sti'il te jnaje. Ma ba ya jna' yalbeyel wokol te Dios te jch'uuneje. Ma jna' te ja'exe. Pero la ya'bon pensar te bin a te la jkil te nax te jo'one. Bun ma potsoben ya ka'iy te kakane porque ayon ta ch'in chamel y ayonix ta tratamiento yu'un te ak' poxiletike. Pero yakon la ya'bon pensar te mach'a te bin ut'il sch'uunej stukel te sdiose, ma xch'ay ta yo'tanik. Y bayel buelta como bayel ya xbejenon wokolyal Dios ya xlok'on bahel, ay ya jokinik ta behel ta carro o ya kik'ik bahel o jo'on ya yik'onik bahel ta scarroik. Pero te bin ya spasike ja' te ya antes te ya xlok' bahel a te ta jun puebloe, ya yak' sba ta cuentajinel yu'un te sdios te sch'uuneje. Ya sp'is te sitike. Ya kal ya jpas respetar te jo'one porque pues cada quien bit'il k'ojem ta yo'tanik. Pero hermanos, y ja' xan te jo'otike bin ut'il ayotik wan, amado hermano, bin wan ya jpastik k'alal ya xjajchotik ta jwayibtik. Más teme ti'bilix ja' xan la jch'ojkol jba, jpok tal jsit, jsut' tal ke, talon. Ya kal kuts'in te hermanatike, ahorita ya xwan jisis setel xan. Stsulet ta xbatix ta ajnimal ti'bilix. Tsalatix yorahil te och te snopel sk'op Diose. Ma la jna'tikix yalbeyel wokol te jdiostike. K'alal ya xwe'otik jich nix ya jpastik. Ayix te wi'nale mero ya x-ok'ix te ach'ujti, ya sti'atix awo'tan, ma te bich ya xk'opojex. Ya la sti'otik ko'tantik teme k'axotik a te ta wi'nale mero mayukix sbuhts' k'inal. Ilinemix te jtatik mamale, ilinemix te jnantik me'ele, como ma ba ayuk, ma ba mero ayix swi'nal, yo'tanuk swe'ix. Ja' nax k'alal la sta te sch'in mats'e, yuch' ta ora. Ma la jna'tikix yalbey wokol te kajwaltike. Y k'alal ya xwayat, ya kil, hermanos, es que ja' kilik te yantike, kermanotak, pisil bin ya spasik, ya yak' sbajik ta cuentajinel yu'un te sdiosike. Te k'alal ya sp'is te ya la sitike, yak yak'be sbajik ta cuentajinel yu'un te sdiosik te sch'uunejik stukele. Pero te jo'otike, kermanotak, te jch'uunjelotik, te ka'iybeyetikix sk'oblal, te kuxul te jdiostike, te ay yu'el te jdiostike, ya xch'ay ta ko'tantik kak'be jbajtik ta cuentajinel yu'un ta spisil te bin ya jpastike. La jkalix k'alal ya xjajchojtik ta jwayibtik o ya xjajchat awayel teme jich yak awalik, ma ba ya kaltik wokol, wokol awal Kajwal, k'axix te ajk'abale, la akonantayon y la jam xan te jsite, wokol awal, ma xchi'ukotik, hermanos. Y te ayix awi'nal te ti'bilix ajajchat como mero lujbat te ta a'tele. Bueno, wayat, pero ayix awi'nal, ja' nax te k'alal awijk' te asite, ma jna' teme jich ya jpasik, mientras wayalat tseltal mayuk wi'nal, pero nomás yak ajam te asite, ya x-och ta ok'el te ach'ujte, ya awa'iyix wi'nal, ya xbat ta cocina, ya alej binti ay te chajpanbil. Yak atsak y uch'a awe'an nax. Ma la jkalbetik wokol te jdiostike. Pero ya kiltik, amado hermano, te sk'op te Dios te ya yalbotike, bayel sk'oblal te ya jna'tik o ya kalbetik te Diose, te bit'il o ya kak' jbajtik ta cuentajinel yu'un te Diose. La jkil te jun versículo te nax ta sjun Filipenses capítulo 4 verso 4, ya yal: Spisiluk me ora tse'eluk awo'tanik ta stojol te Kajwaltike, xchi. Spisiluk me ora, jun invitación ya ya'botik te ta sjun Filipenses 4:4. Spisiluk ora, xchi. Ma ba ya yal: Ja' nax me tse'eluk awo'tan a te k'alal mero ay te atak'ine. Ja' nax me mero tse'eluk awo'tan ta stojol Dios a te k'alal mero ay te awa'tele. Ja' nax me tse'eluk awo'tan ta stojol Dios te k'alal mayuk chamel ta abak'etale. Ma ba xchi. Ya yal: Spisiluk me ora, xchi. O sea, spisil ora, k'ajk'al, ajk'abal, tal ja'al, tal sik, k'ux te k'ajk'ale, ayat ta wokol, ayat ta necesidad, tse'eluk me awo'tan ta stojol te Diose. Wokol ta pasel ya'iyel, amado hermano. Pero te sjun te Diose ya yalbotik: Spisiluk me ora tse'eluk awo'tanik ta stojol te Kajwaltike. Ya jcha'jalbeyex xan, xchi. Tse'eluk me awo'tanik. Awaya. Ya yal te ka'iyejtik o jnopojtik, amado hermano, k'alal bin ora ya spas repetir o ya yich' jalel cheb vuelta te jp'al k'ope, hermano, yu'unix bayel sk'oblal abi. Ja' yu'un te ya yalbotik te sk'op Diose: Tse'eluk laj ko'tantik, amado hermano. Pero hermanos, bin ut'il tse'el ko'tan si lom bayel te jwokole, si lom mero k'ux oboj ba? Jich hermano, jich hermana, ya jna'tik te ay te jwokoltike, pero te Diose ya yal: Tse'eluk me awo'tan. Kajwal, koltayon, ay te jwokole, pero wokol awal. La jkalix te naxe, amado hermano, bin ora yak awilbey yu'el Dios? K'alal ayat ta wokol, k'alal ayat ta necesidad, k'alal mayuk te bin yak awe'et, mayuk bin yak atujune, Tey yak awilbey yu'el a te Diose. Pero k'alal bin ora ay bayel te bendicione ya xch'ay ta ko'tantik, yalbeyel xan wokol, amado hermano. K'alal nojel te amoche, nojel te amesa ta we'el uch'elil, la jkalix nax ya xch'ay ta ko'tantik yalel wokol ta stojol te Dios ku'untike. Ja' yu'un ta ora ini ta invitación te la ya'bon te Kajwaltike, ja' ta yal spisiluk me ora tse'eluk awo'tanik ta stojol te Kajwaltike. Ya jcha'jalbeyel xan tse'eluk me awo'tan, xchi. Ya xbujilon bael ta verso 7, jich ya yal te sk'op Diose: Jich te lamal k'inal te ya yak' te Diose, te k'ax muk', te ma xju' ku'untik sna'el, ya me skanantaybeyex awo'tanik sok apensarik ta skuenta te Cristo Jesús, te xchie. Away, amado hermano. Ayat awokol, ayat anecesidad, ayat aproblema. Ay bayel te binti falta awu'une, tse'eluk awo'tan y k'opona te Dios awu'une, amado hermano. Porque ya yal ta verso 7: Jich te lamal k'inal te ya yak' te Diose, te k'ax muk', te ma xju' ku'untik sna'el, ya me skanantaybeyex awo'tanik sok apensarik, xchi. Hermanos, yiloj Dios te anecesidade, yiloj Dios te awokole, yiloj Dios, sna'oj Dios, kermanotak, bin a te falta ku'untike, kermanotak. Y ja' ya ya'botik stukel. Amén. Ja' ya ya'botik stukel. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, te sk'op Dios te ya kiltik bajele, ja' te ya yal te cobertura te xchi. K'oon te wojel la jujts'an jba, olilix ajk'abal yakon ta nikubal ta sba te jmesae. Jelan ta ch'in martillo xk'ojinajix te kalajole. Ay te jwayele lujbenon. Pero k'alal la jkil te, amado hermano, te Dios awu'une, amado hermano, te ach'ujunej, te jch'ujuneje, jich te bit'il la jkil te hermano, bueno, te winik te naxe, te la yak' sba ta sk'ab te sDiose. Bin ok'o yalbel, li' ayonix, xchi ta stojol te sDiose. Te jo'otike jichnix ya sk'an ya jpastik euk te k'alal ya xjajchat ta jwayibtik, ya xwe'otik, ya x-uch'otik, ya xwe'at xan ta ti'bil, y k'alal ya xwayat, ya sk'an ya kak' jbatik ta stojol te Diose. Y ya sk'an te ya kalbetik wokol te Diostike. Ya sk'an, amado hermano, te bin ut'il wokol awal Kajwal te kuxulon to. Y ya yalbotik te sk'op te Dios y también ya la sk'an ya jpastik cuenta sok te Diose. Kajwal, ya xwayonix, k'axix te k'ajk'ale. Pero teme ay banti jelawon ta atojole, ay mach'a la jkuts'in, la jpas te bin chopole, pasbon perdón. Porque hermano, mayuk mach'a sna'oj teme ma ba kuxulix a te asakub te k'inale. La yal jtul doctor k'oon ta jokinbal ta lejpox jmol ta a'tel porque tsakot ta tulan chamel y la yalbon ik'a bahel, bueno. Y la yal te doctore, ja' chamel te tsakot te yu'un te amojlol ta a'tele, wokoyal Dios, xchi. Te kuxule. Porque ay bayel mach'a jich ya spas, xchi, te k'alal ya xwaye, lek ay a te ya xwaye, k'alal ya sakub, ya x-a'bot jun, perdón, k'alal ya ta ajk'abal ya x-a'bot jun derrame, xchi. Y ma ba kuxulix a te ya sakube, xchi. Y bin ya la ya'bon jna' te o ya la ya'bon jpas reflexionar te ya kermanotak, ja' te jkuxlejaltike mayuk ta jk'abtik. Ja' yu'un ya me sk'an jiche te ya jkalbetik wokol te Diose, te ya kak' jbajtik ta sk'ab te jDiostik, ta sa, ta ojlik k'ajk'al, ta tibil y chikan jayeb vuelta, mientras más ya kak' jbatik ta stojol te jDiostike, más seguro ayotik, amado hermano. Ya kiltik kermanotak te skuxlejal te jtul kerem winik te José te sbijile. Yal te s-historia, perdón, yal te s-historia te José te kerem, ay la stat. Bayel sbankilab te José te xchije. Pero ya kiltik te kilbetik te skuxlejal te José, ma ba x-ochotik yu'un te ta stojol te sbankilabe. Ay la te stat te kerem José. Ya kiltik te mamale ya la smambe siempre te smanto o smuk'ul k'u' o ma jna' bit'il ya awalik ta tseltal te ja'exe. Ya la smambeyik jun smuk'ul k'u' te Joseje. Siempre te ch'in mamal te stat te Joseje k'alal ban ya la xbajt, ya la smambe talel te sk'u'e. Ya la smambe talel te smuk'ul k'u'e. Yu'un bin a te yak spasbel te mamale yu'un la sk'an te ay cubiertouk ay te skereme, te siempre ay te sk'u'e, te ma ba t'axal o ma ba kachal te xchi ta jalele, amado hermano. Ja' yu'un siempre la ya smambey o ya ya'bey te sk'u'e. Entonces bin k'ot ta skuenta ya kilbetik te skuxlejal te José. Ja' jun José o ja' jun kerem, amado hermano, te lom bendecido ay ta stojol te Diose. Pero te, amado hermano, de repente ya bayel definición ya xlok' ku'untik teya o bayel sk'oblal ya xju' ta lok'esel teya. Pero ta ora ini ja' ya kilbeytik bin sk'oblal te smuk'ul k'u' te slapoj a te José. Bin bendición la sta te kerem José te k'alal jun yo'tan la slap, la sch'uun slapel te muk'ul k'u'ul a'bot yu'un te state. Melel ya kiltik ta ora nax ja' jun José teme ya xchiknaj awilik, te José ja' kerem xchi. Siempre a'bebil smuk'ul k'u' yu'un te state. Pero bin señail o bin sk'oblal te sk'u' te a'bot yu'un te state, ja' te cobertura te xchi. Y bin a sk'an ya yal o bin ya jtajtik a te coberturae, amado hermano. Boon a te ta banti ta ch'in internet ya yalike, jich ya yal. Te coberturae jich ya yal, jich ya yal te internet, amado hermano. Ja' la jun protección xchi. Ja' te kanantayel, ja' te cuentajinel te xchie. Provisión y guía de Dios ofrece a sus hijos. Away, amado hermano, ja' jich ja' stuk te cobertura te xchie. Ja' te ya spasotik guiar te jtatik Diose te xchie. Tanto espiritual como físicamente xchi awa'iy, amado hermano. Seña ja' sk'oblal te cobertura te xchie. Ja' yu'un bayel vuelta te k'alal la ya'bon oportunidad te jtatik Dios te ya xk'axon ta sit o ta awojlilike, kermanotak, ya jojk'obey jbajtik te ja'at te ay bal acobertura. Repenta, bin a te cobertura, hermano. Bueno, si x-ochotik bahel ta lenguaje ta jk'optik. Ja' agosto ini ayotik ta spasel jun aniversario jich ya kaltik. Hermano Rafa, antes que ya xbajex ya me xk'opojotik, antes ay bin la jk'an akalbeyex. Este, yu'un ta jich tiempo ja' naj ini, hermanos, mayuk pastor. Ayin jun necesidad. Ayin ok'el, ayin mel-o'tan, ay, hermano, yantik yilel te bin ut'il kuxul a te alachijetike, mayuk jolal yu'un te alachije. Pero hermanos, yakotik ta yalel Kajwal, a'botik jtuluk jalwanej ta kojlilkotik, te ya skich' snojptesotik, te ya skuentajinotik, te ya yilotik, te ya sk'oponbuktik te Diose. Li' ayotik como hermanos, sí, pero ma ba como ma ja'uk a'bebilotik te ka'teltik como ministro xkaltik, amado hermano. Ma pajaluk sok te k'alal ya xjul te jun pastore. Entonces la sta yorail te Diose la ya'iy te jk'optike. La stikun talel ta stiempoil yu'un te Diose, la sjach talel, la slej talel, la stikun talel jtul te jalwanej o te jkanan chij, ta tseltal la yal te pastor ta kaxlan k'op, ja' jkanan chij te la yik' talele. Pero k'alal jul ta yojlil te iglesia te jkanan chij o ja' te pastor te xchije, bayel te alachijetike ma ba ya sk'an ya spas reconocer como cobertura yu'un te pastore te xchije. Bi yu'un, amado hermano? Porque ay yu'un ejchenajemotik te alachije, ay ejchenajem o ejchentesot yu'un yan jkanan chij ta anajilal to. Ja' yu'un ta ora ini wokol la ya'iy ya spas reconocer como stat espiritualmente xkaltik te pastore. Y k'alal ma ba ya spas reconocer como stat espiritualmente te jun pastor te banti ya ya'iy sk'op Diose, entonces ay jun problema tey abi, amado hermano. Ay jun detalle, ay wokol tey a teme ma ba yak apas reconocer como apastor te jpastortik te li' ay ta ora ini, amado hermano. Jich ya kal ta stojil porque pa que te bin a te ya jk'an te ya jpastik entender. La jkal ta yan vuelta. Bayel winiketik te ochemik ta pastorile. Ay yantik hermanojetik te ya jna'betik sba te pastoretik te xchije, te ya'telike. Lek ay, respetado ay, ma xpastik discutir yu'un. Pero ja' jun pastoretike. Pero ta yojlil te pastoretike ay me jtul te ja' pastor te ja'ate. Jtul me, ma me ba spisiluk te yak atatin ya kaltike, como jich te bin ut'il te jun familia. Te jun familia ja' nax jtul te winike. Mayuk mach'a che' oxeb winik te ya xtal spas mandar ta yutil te ja' nax jtul. Y teme way te tatile, entonces yan skuentahil abi. Pero ta ora ini akaltik jich k'ojem te bin ut'il te winik ta yutil na jtul nax. Te stat, perdón, te alaletike ja' nax ya spasik reconocer como statik te mach'a la sna'beyik sbaje, te mach'a kuentajinotik yu'une, te mach'a a'botik spisil te bintik ju' yu'un ya'beyel te snich'an te winike, entonces ya spas reconocer como stat. Y jichnix ta stojol te iglesia. Pero bayel vuelta, amado hermano, te chijetik o te iglesia misma xkaltik ma ba ya yich' ya spas reconocer te ja' cobertura yu'un te pastore. Ma jna' repente la xchukix sba ku'un. Ja' nax jun pregunta, amado hermano. Te jaytul te li' ayotike ya ba jpastik reconocer te jcoberturatik te talem ta stojol Dios a través de nuestro pastor, te xchi. Es que hermanos, wokol k'ot ta ko'tanejuk ito. Pastor, ya jna' te pastore. Pero ya bal apas reconocer como atat espiritualmente. Yan swentail abi. Porque ya jpas reconocer te pastore. Pero ya bal apas reconocer como atat, como acobertura, amado hermano. Teme yak apas reconocer como coberturae, gloria a Dios. Porque ay me bendición yich'oj talel, amado hermano. Como hermanos, te Diose ya yak' talel te kanantayel, te xchi. Ya xjul ta stojol ka'yejtikix bayel vuelta, ta stojol te jtatik apóstol y ta stojol, en este caso, te jpastortike, te ja' ya spasotik cubrir, te xchi. La jkal hace como 8 días, lok'on bael, pero la jk'ambe permiso te jtatik pastor: Pastor, ay k'ajk'al ini, este, ma jna' yu'un wan keremetik a te bin la yich' pasele, pero ma ba li' ayon, ya jk'an nax boon ta sna jpapa, ya bal spas. Bajan, xchi. Bajan. Y ta be, hermanos, ta be te k'alal sujton talele, híjole, hermano, la jta jwokol ta be. Te pukuje k'an yak' te xch'ayone. Pero como jich la jpas reconocer, pero como lok'emon bajo permiso, Dios la skanantayon, Dios la skuentajinon, Dios la spason librar a te bin k'an k'ohtuk ta jkuentaje, kermanotak. Ja' yu'un bayel sk'oblal te ja'at sok te jo'on te ya jk'antik te coberturae, kermanotak. Pero hermano, ya xtalonix ta templo, li' ya ka'iyix sk'op Dios y jich. Pero ya bal apasix reconocer como apastor te jpastortike. K'alal bin ora la apasix reconocer como apastor te jpastortik ta ora ini, amado hermano, la apasix reconocer abi te acoberturae, la apasix recibir abi te coberturae, kermanotak. Wojel cha'ay yakotkotik ta nojptesel ta skuenta sk'op Dios. Bayel vuelta ya kaltik, ya xtalat ta templo, pero ma yak akuy ta ana ito. K'alal ma yak akuy ta ana, ma ba yak akanantay, ma ba yak akuentajin, ma ba k'ux yak awa'iy, ma ba yak amel awo'tan yu'un teme ay bi falta ya sk'ane, como ma ba anajuk. Pero teme anajixe, amado hermano, teme ay bi ya awil te falta ta yutil te anaje, o te ay bi jijnix ta yutil te anaje, yak ale manera bin ut'il yak achajpan como ana. Awu'un yak akuy, awu'un ya awa'iy aba, entonces yak amel awo'tan yu'un. Ja' yu'un, kermanotak, te José a'bot smujkil spak' yu'un te state. Pero te José, amado hermano, bendecido ay, ana'ojix te historia te kerem José, bin ut'il a'bot bayel na'al sitil, o teme jich ya kaltik, o te sueños yu'un te Diose, lom t'ujbilik. La sta skontra yu'un, amado hermano, te bin ut'il te bendecido ay te skuxlejal te kerem José. Pero ma ba ya jtajtik ta ilel, amado hermano, ma ba jul ta ju' yu'unik ta smilel o ta slajinel te José, bi yu'un como ay bendición ta stojol, ay cobertura ta stojol te José. Ja' yu'un ya kiltik bael, amado hermano, k'alal la yich', k'alal ch'ojot ochel ta pozo, ma ba laj tey a, k'alal la xchonik bael, ma ba laj tey a, sino que spisil banti k'oht te José fue de bendición. Teme ya kilbetik lek te shistoria o te skuxlejal te José, chonot bael ta stojol jtul winik y te banti chonot baele, amado hermano, José llegó a ser un hombre muy importante. Te banti chonbil baele, amado hermano, te sbankil jchontik bael, ja' kerem ini ak'a bajtuk ta mosoil. Yu'un jich, hermanos, bayel sbi'tal yo'tan ta te bankilaletik ta stojol te ijts'inale. Pero te José, como ay cobertura ta stojol, bendición k'oht ta stojol te k'oht ta sna te mama Potifar te xchie. Fue de bendición, amado hermano. Pero bi yu'un te k'oht ay bendición ta stojol te José, porque ay bajo cobertura, kermanotak. Te ya kiltik li' ta banti Génesis capítulo 39, verso 7, kil teme yabon tiempo, kermanotak, jich ya yal. Ta patil te yijnam yajwal te la smulan te José, awa'iya, amado hermano, awa'iya. Te José k'alal chonot bael ta jun na ta stojol jk'uhlej winik, snuhk te ochuk ta mosoil, ta tulan a'tel te José, pero a'uk a me ine, xchi te sk'op te Diose, ma ba och ta tulan a'tel, ma ba och ta mosoil, sino que te bin a'bot ta stojol te José, amado hermano, jalbot te yu'un te yajwal te naje, ya ka'bat ta k'ab spisil te jk'uhlejale, xchi. Awa'iy, amado hermano. Jun winik te de repente nax la yich' chonel o la yich' manele, ahora pasa a ser segundo hombre importante, xchi awa'y te sk'op te Diose. A'bo tulan ya'tel te winike. Pero si jun esclavo, si jun mozo, si chombil, adoptado xkaltik, amado hermano, comprado, amado hermano. Pero ya kiltik, amado hermano, por la cobertura que tenía José, donde k'ot, amado hermano, och ta ich'el ta muk', xchi. Aunque ma nakal te yajwal te naje, ja' la jilem tey a te José te xchije. A'bebil a ta skuentajil spisil te sk'uhlejal te winike. Ya bal ak'an te ay jich ya xk'ojat te hermano, te jo'one ya jk'an. Pero bin ut'il la sta te Joseje, ja' te k'alal bin ora ay scobertura stukele ta stojol yu'un te state. Cubierto ay te cobertura, kermanotak, ya yich' talel bendición, amado hermano. Pero te pukuje, amado hermano, ya sta ta ilel te k'alal bin ora ay acobertura te ja'ate. Ya ma me ba lekuk yo'tan te pukuj yu'un te k'alal ya yilat o ya sna' stojol te estás bajo cobertura, amado hermano. Porque tal vez te jo'otike, kermanotak, ma ba ya jtajtik ta ilel cuánta bendición trae te ayotik bajo cobertura, kermanotak. Ay bendición. Pero bayel vuelta ma puro utaw xanix te pastor. Bayel ya, hermanos, ja' cobertura. Yich'oj bendición. Yich'oj talel bendición. Ja' yu'un ya kil te José, ja' la encargado ay. Pero te pukuje sna'oj stukel. Este hombre es bien bendecido, xchi. Ja' ini winik José, lom bayel bendición ta stojol. Entonces ya yal te sk'op te Diose, ta patil te yijnam yajwal te, ta patil te yijnam yajwal la smulan te José. Jich la yal: Jokinawon ta wayel, xchi laj te antse, amado hermano. Mach'a ya spas representar te ants te nok'o sk'an ya sjimbe skuxlejal te kerem José, ja' te pukuje, kermanotak. Te pukuje sna'oj, amado hermano, yiloj, amado hermano, cuánta bendición yak atajbel te ja'ate, aunque ja'at ma ba yak apas reconocer. Ay wan ma jtajtik ta ilel, kermanotak, jayeb bendición ya'bejotikix te jtatik Diose. Pero te pukuje la yilix, sna'ojix, amado hermano. Y ya kiltik ta ora ini och laj ta pasel tentar te José. Yijnam laj te yajwale, te spatrone, la yal: La' ja'at José, wayukotik, xchi laj ta lotiyel te Joseje, ta lo'loyel, ta monel te Joseje. Pero te José, amado hermano, como ja' jun winik te ay ta bajo cobertura xkaltik, kermanotak, ya kiltik te ma ba k'ot ta pasel te bin a te ya sk'an yo'tan te ants te ja' ya kaltik sk'oblal te ja' te pukuje. Como kanantaybil, kermanotak, ay te kuentajinel yu'un Dios ta stojol te José. Pero ya kiltik te bin k'ot ta skuenta ta Génesis 9:21, jich ya yal: La yuch'be ya'lel te ts'usube, perdón, ya nix ay to, pero te skuxlejal te José jich ya yal: Te antse, xchi, k'alal la yil te ma ba la sk'an te José te la ya xway soke, la stsak. Y bin a te la stsakbeye, bin a te, bich kaltik, ma jna' ta tseltal. Ana'ojikix te antse k'an spas violar te winik José. Pero lo primero que bin k'an pojbotuk te winik José, bin a ja'. Según te sk'op te Diose, siempre ay smejyil pak' te José, slapoj smejyil pak'. Pero k'alal jalbot yu'un te antse: La' José, wayukotik, la yal te José: Ma'uk. Porque te jpatrone, te yajwal te jnaje, te ja' te winik te yu'un in naj ini, lom bayel ya'bejon confianza, y entonces ma ba ya jpasbe fallar te jpatrone, xchi te José. Pero te antse la spas insistir: La', ma'uk, xchi te José. Entonces laj te antse, ja' te la na'ik me te ants, ja' spasoj representar te pukuje, la stsakbe te smujkil pak' te xchije, la spojbey. Y bin a sk'an ya yal te waye, amado hermano. Entonces k'alal la kilbe ajk'abel, hermanos, la yak'on ta pensar. Te pukuj, amado hermano, para que yu'un ya sk'an ya spas dañar, primero ya spojbat te ja' cobertura te xchi, jich te bit'il pasbot te José. Tsakot te kerem Joseje, nitbot te smejyil pak'e, nitbot te smujkil pak'e. Jich k'ot te bit'il ja' lok'esbot te scoberturae, kermanotak, para que yu'un ya xju'ix ta pasbeyel a te bin ya sk'an yo'tan te pukuje. Ja' yu'un te bin a te mensaje te ya jk'an ya jpas trasladar ta bahel te tiempo, amado hermano. Primero, asegúrate que ya hayas reconocido cobertura. Primero, na'a me teme awich'ojix pasel cubrir ta stojol te jtatik Diose. Pero bin ut'il, hermano, ja' teme apasox reconocer te jpastortik li' ta yutil ja' naj in. Teme ja' nax yakan, él es pastor, sí, pero no es tu pastor. Entonces ma to ayuk acobertura abi. Pero teme yak awal, él es el pastor de esta casa, es que, hermanos, la yal bin ora te ay jun k'op, este, xkaltik ta nailal te jo'one wokolyal Dios bayel pastoretik te la jna'tiklanbe sba ta yantik religionetik. Bueno, ja' te ta jo'one lok'emon tal ta jun presbiteriano, bayel pastor la jna'bey sba. Pero ay to bayel la slejonik, ya to xk'opojik sok jo'on, ya kalbe: pastor, Dios ya'bat bendición, ya kut. Porque ya jpasbe reconocer te ya'tel a'bebil yu'un te Kajwaltike. Pero ta spisil te pastoretik te ya jna'bey sbae, ja' nax ay jtul te jpastor ta ora ini, ja' te jpastor Víctor Manuel te xchije. Ja' jpastor, ja' jtat. Te k'alal ay te jnecesidad, ay te jwokole, ay te bin ya xtal ta jtojole, ya x-animajon bahel ta stojol te jtat, te jcobertura te jo'one. Ay ya xk'opojon sok te yantike. Pero ma spas ya kalbe spisil te jwokole, te jnecesidad te yantike, porque ma ja'uk jtat. Como teme ma'uke jich me k'ojem te bin ut'il te ta yutil te na te ay te ach'ix kerem te ya xlok' bahel, ya xba xcholbe bin a te swokol te yan winik te ma statuke. Ja' yu'un, amado hermano, ya kiltik te Joseje pojbot te scoberturae. K'alal pojbotix a te scobertura te Joseje, ya kiltik, kermanotak, te lok' ta ajnel. La ya'iy sba te mayuk bin ya xju'ix yu'une, como pojbotix te spak'e. Entonces, amado hermano, ma me xawak' ta pojel te acoberturae, amado hermano. Jtsajtaytik me te manchuk ya kak'tik o ya xbajt ta pojel te jcoberturatike, porque te pukuje sna'oj me que si tú estás sin cobertura, mero ora me ya ya'botik, kermanotak. Pero teme cubierto ayat te, kermanotak, aunque ya xtal te pukuje, Dios ya sjokinat, Dios ya skanantayat. Jich te bit'il Joseje, kermanotak, ch'ojot ochel ta jutbil lum, pozo, ma ba laj tey a como cubierto ay. Chonot bahel, ma ba bajt ta wokol tey a, sino que fue de bendición para él porque cubierto ay, amado hermano. Ja' yu'un jich me ya sk'an ya jnoptik spaselejuk, kermanotak. Jna'tik me, amado hermano, teme ayotik bajo cobertura, wokolyal Dios. Pero jkanantaytik me te jcoberturatike, kermanotak. Te cobertura ya xtal ta stojol Dios, ta stojol jtatik apóstol, y ya xjul ta stojol te jtatik pastor jalwanej yu'un Dios, y ya spasotik cubrir ay yu'un, amado hermano. Ja' yu'un jpisiltik te jaytul te ya ka'iytik sk'op Dios li' ta yutil a na ini, ya sk'an te yakuk jichuk ya xk'ot ta ko'tantik te ya jpastik reconocer te jcoberturatike. Ay mach'a ya yalik: papá, xchi. Gloria a Dios. Ay mach'a ya yal: pastor, Dios le bendiga, pero pasojix reconocer como cobertura. Pásame reconocer, amado hermano. Pero es que, hermanos, ak'a aba ta cuentajinel, ak'a aba ta pasel cubrir, kermanotak. Bayel bendición ya yich' talel te k'alal jich ya jpastike, kermanotak. Te doña Potifar la sta ta ilel bin ut'il bendecido ay te skuxlejal te José, ja' yu'un la smulan. Te pukuje ya yilat te buen bendecido ayate, ja' yu'un ya sk'an ya spasat tentar, ya spojbat te acoberturae, kermanotak. Ya kiltik te bin k'ot ta pasel li', ay to tut 6, 7 minuto ku'untik jich ya yal. La yuch'be ya'lel te ts'usube, yakub yu'un, la xchol sk'u' spak' ta yutil snajil pak', xchi. Ya kilbetik te skuxlejal te winike. Ay me, amado hermano, te pukuj ya spojbat te acobertura, jich te bit'il pojbot yu'un te José. Pero ay me, amado hermano, te ya stsaj yorajil, y manchuk jich ya xk'ot ta pasel ta skuenta sbijil Kajwaltik, pero manchuk la me jo'okotik nix mismo ya jlok'estik te jcoberturatike. Porque te winike, amado hermano, ja' nix ta voluntad yu'un la xchol lok'el te sk'u'e, may mach'a pojbot yu'un, sino que ja' nix la xchol. La slok'es te scoberturae, amado hermano. Y k'alal lok'ix a te scobertura, bin k'ot ta pasel. Ana'ojix bit'il ay te shistoriae. Ja' yu'un bayel sk'oblal te cobertura xkaltike, kermanotak. Teme ma ba ya te cobertura ta jtseltaltik, ja' te kuentajinel yu'un te Diose. Ma jna' te ma xchiknaje cobertura ta kaxlan k'op, kuentajinel yu'un Dios. Pero bin ut'il ya xtal kuentajinel yu'un Dios ta stojol jalwanej. Amén. Te ya jpas reconocer te jalwanej yu'un te Diose. Ya yal ta Génesis, bueno, ja'nix. Ya yal li'i, kermanotak, bin yilel xchi te Saúl. Yak ta talel jtul mamal te potsol ta snajil k'u', xchi te antse. Te Saúl la sna' te ja' te Samuel, la spajkan sba ta lum ta stojol, xchi. Away, amado hermano. Te Saúl jun abat yu'un Dios ta primeramente. Pero tal te swokole, tal te snecesidade, tal te bayel bin tal ta stojole, amado hermano, la spas desesperar. En vez de que te Saúl nojpij bael ta stojol te scoberturae, amado hermano, bajt la sjojk'obey teme pitonisa te xchi, a te bruja xkaltike, kermanotak, bajt la sjojk'obey. Es que ay jduda, pero es que ay jnecesidad, pero bistuk wan in necesidad ini, xchi talel te Saúl. Lok' ta scobertura y bajt yich' ta k'op teme bruja, pitonisa xkaltike, kermanotak. Y k'alal la te ay a te Saúl, ya yal te sk'op te Diose, ay la mach'a moj talel ta be. Pero ya yal te sk'op te, bin yilel, xchi te Saúle. Yak ta talel jtul mamal te potsol ta snajil k'u', xchi sk'oblal te Saúle. Y tal ta yo'tan ja' te jcoberturae, xchi. Ja' te jtat espiritualmente, xchi, pero bi xa stuk a la spasix te bintik chopole. Hermanos, kojey nok'o yalbelotik te jtatik pastor te jilotkotik to ta smajliyel te ya xbujlan te ala bin ya yich' chajpanel yu'un ya yich' ala chonele, kermanotak. La yal te k'alal yak apas reconocer te cobertura awu'une, xchi. K'alal bin ora yak apas reconocer te atat espiritualmente, ya me sta yorajil, xchi, te Diose ya yak'opojukat jich te bit'il ya xk'opoj te atate, te ya xbejenat jich te bit'il ya xbejen te atate, xchi. Y tal ta ko'tan melel nix a xchon. Porque te akerem anich'nabe, awantsel nich'nabe, jich ya xbehen te bit'il ya xbehenat te ja'ate, como ja'at anich'an. Te ja'ate jich ya xbehenat te bin ut'il te atate, como ja' atat. Ay ya yalik, mero pajal sok, pajal sit yelaw sok te state, xchi. Ta skuenta te espiritual, jich kaltik espíritu, jich nix, hermanos, jich nix pajal sok. Te k'alal ya x-ochotik ta kuentajinel yu'un te Diose, te ya kak' jbatik ta kuentajinel yu'un Dios, te ya jpastik reconocer te anaje, amado hermano, primero yak apas reconocer te anaje, yak apas reconocer te jalwanej yu'un Dios te ak'bil ta yutil te naje. Entonces ta yorajil te jich la ya yak'at ta behel Kajwaltik te bit'il ya xbehen te atate, te acoberturae. Te jich ya xk'opojat te bit'il ya xk'opoj te jcoberturatike, kermanotak. Repente wen jich ta k'opotik a, bayel bin chopol la kaltik, pero como ochat bajo cobertura, yak ataj te bendicione, ya la xk'opojatix jich te bin ut'il ya xk'opoj te atate, ya xbehenatix jich te bit'il ya xbehen te atate, hermanos. Y te bendición te ya xk'ot ta stojol te jolal awu'une, yak ataj euk como ayatix bajo cobertura, amado hermano. Bayel hermanoetik li'i te bendecido ayik, wokoyal Dios, pero bin a te bayel vuelta ya, bueno, te la jka'iy te woje. Es que hermanos, ay bayelotik a te k'alal ochotik talele ma jpastik reconocer como casa. Menos te jpastortike. Pero k'alal bin ora och spas reconocer te ja' snajil to y te ja' stat te mach'a ay ta jalwanejil yu'un Dios li'e, jajch sta euk te sbendicione, jajch ta a'beyel revelación yu'un euk te Diose. Ya x-a'botix talel algún texto y ya spas desarrollar euk te stexto bi yu'un como hermano ayix bajo cobertura, kermanotak. Te jo'one ya bayel la jtak ta ilel te bendición te ya yak' te Dios te ayotik ta kuentajinele. Teme muken ya xlok'at bal sin permiso yak ataj wokol, jich ya jtaj te jo'one. Pero k'alal bin ora ya xlok'at bajo permiso, aunque ya xtal te wokole, ma ba ya yak'at tey a te Diose como saliste bajo permiso, bajo orden, te xchi. Ma me xch'ay ta awo'tan te ya yal te jtul winik ta sjun te Diose, bajtix te jtiempoe, pero ya yal te ta sjun te Diose, por ser un hombre bajo autoridad, te xchi. Teme ja'at ayat bajo cobertura, amado hermano, aunque ya xtal bin ya xtal ta atojol, ma ba ya xu' sjimbelat, porque ayat bajo cobertura yu'un te Dios a través del ministro. Ja' yu'un ya me sk'an jiche, kermanotak, te ya jujts'an jbatik por un momento. Ayon bal bajo cobertura yu'un te Dios a través de mi pastor. O ayat bal así, todavía ma xana' teme ja' anajil to. Teme jich to ayat, ya jpasat a invitar ta ora ini, ya jk'ambetik te Diose: Kajwal, koltayon ta sna'el teme ja' jnajil to, Y teme li' ya jta te jcobertura o ma'uke te xchihukotik ta stojol te Diose. Pero hermano, es que ya xk'ayojinonix yak, pero teme ma anajuke, estás como artista xkaltik. Estás como visitante. Aunque pisil ora li' yatik, pero como ma ba apasoj reconocer te ja' anaj ini, te ma ba apasoj reconocer como acobertura, amado hermano, jich k'oem te bit'il k'axel nax ayat o jpaxal ayate. Pero teme apasoj reconocer, amado hermano, te bin bendición ya xjul ta stojol te jtatik apóstol, te jtatik pastor, ya me ataj ejuk, kermanotak. Como jich me ya yalbotik te sk'op te Dios. Ya in tejk'an abahik, amado hermano, yu'un ma ba ya xlujbex bayel a. Tejk'an jbahtik y kalbetik wokol te Diose. La importancia de la cobertura, kermanotak. Ay to bayel te ch'in textoetike, pero ma ba ya xk'axonix bahel a. Bueno, ya kil ja' último ini, jich ya kil, amado hermano. Patil la stambe te smejyil pak' Elías te jil yu'un, sujt bahel, la stejk'an sba ta ti' ja' Jordán. La stsak te smejyil pak' Elías te jil yu'un, la smaj te ja'e, jich la yal: ¿Banti ay te Jehová te Dios yu'un Elías? Xchi. K'alal la smaj te ja', la sjam sba ta jujujech sol bahel te Eliseo. Eliseo ayin bajo cobertura yu'un te Elías hasta el último. Pero te bin a te la ya'bon bayel pensar, ja' xan te hermanos, ja' xan te Elíase, mero lekil winik bal. Ma ba ayuk ba jowiyix, ma ba ayuk bin falta la sta te Elíase. Seguramente ay como ch'ich' bak'et. Pero te Eliseoe, amado hermano, jun yo'tan la yak' sba ta cuentahinel yu'un te Elíase. Elías la yalbe te Eliseo: Jilan li'i te jo'one ya xbojonune, ma'uk, xchi. Ya jokinat bahel, ya jt'unat bahel, xchi te Eliseoe. Y ta k'alal te jich bayel buelta la spas te Eliseo winik, te jalwanej yu'un te Diose la sjojk'obe: ¿Bin ya ak'an te ya jpasbate o ya aka'bate? Xchi sk'oblal. Y te Eliseo la yal: Ya jk'an chebuk xan buelta a te bin ut'il te bendición te awich'oj te ja'ate, xchi, la yut te stat espiritualmente. Y bin la sut te jtatik Elías: Jichuk jnich'an, jichuk ya xk'ot ta atojol te bin a te la ak'ane, pero teme jun awo'tan a, ayat ta stojol a te Diostik hasta el último, xchi sk'oblal. Teme ya awilon te k'alal ya kich' jachel mojele, ya me ataj te bendicione. A'bot jilel te bendición por estar bajo cobertura. Ya yal te sk'op Diose: La stambe te smejyil pak' te xchi. Bajtix te stat espiritualmente. Jil stukel te Eliseo. Por un momento la ya'iy sba te stukel jile. Pero k'alal la stam te mejyil pak'e, ya yal sk'op Dios, ay bi jul ta stojol ejuk te Eliseo, la bendición que trae estar bajo cobertura, kermanotak. Bayel sk'oblal. Pasa arrebatar te abendición, kermanotak. Teme ay banti ya xjowi te jalwanej yu'un ejuk te Diose, ch'ich' bak'et ejuk. Ma ba mero, ma ba ch'ul abatix te ma stajix te faltae. Jich te bit'il Elíase, seguramente ay wan la yich' utel te Eliseoe. Ay wan k'ajk'al k'op ta yot te Eliseoe, pero te Eliseo ma ba la spit sba te. Y jichukotik ta stojol ejuk te jtatik te cobertura, kermanotak. Y ya me jpastik recibir bayel te bendiciones, kermanotak, en todos los sentidos. K'opontik Dios jiche, kermanotak. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan. Ya xnojpijon ta atojol ta ora ini, Kajwal, te muk' Diosat, te bayel awu'el atukel, te awiloj atukel spisil te snecesidad ja' kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini. Bayel wokol, bayel necesidad, Kajwal, ay chamel, mel-o'tan, problema. Pero te bin ya jk'anbat ta ora ini, Kajwal, te ja'at te spisil ya xju' awu'une, te ya me akoltaybon ta tuhlutuhl te kermanotak te lilamal ta ora ini. Awiloj, ana'oj atukel bin yilel te k'ux obol sbajik ta kuxinel ta sba te balumilale. Pero jna'ojkotik, Kajwal, teme ya kak' jbakotik ta cuentahinel awu'une, ma me ayuk bin ya spasonkotik falta, Kajwal, porque ja'at me yak awak' talel spisil. Porque jich ya awaloj ta jach'ul jun. Akilbekotik skuxlejal te bayel ta tuhl jalwanejetik awu'un te la yak' sbajik ta cuentahinel awu'un ta ach'ul jun. Lom t'ujbil te bintik la stajike, Kajwal. Pero repente k'ax wan swokolik porque ma orajuk ta pasel, ta ch'ujunel o ta spasel te instrucción o te ya xkak' jbatik ta cuentahinele, Kajwal. Ay swokolil. Pero te bin ya jk'anbat te ya me akoltayonkotik sok ja'i kermanotak ini. Ak'botik revelación, Kajwal, te bin ut'il la importancia te ya kak' jbajtkotik ta cuentajinel y te bin ut'il ya jpaskotik reconocer te jalwanej te awak' k'ojlil ta lugar ini, Kajwal. Te manchuk ja'uk nax ya kilkotik jun jalwanej, sino que ja'uk te bin ut'il ya kak' jbajtkotik ta cuentajinel yu'un, kuxul Dios. Koltayawonkotik sok ja'i kermanotak ini, ach'ix kerem, me'el mamal, ants winik. Te banti ay wan mach'a ya ya'iyotik ta banti redes sociales, teme ay banti ayik ta snopel te ach'ul k'ope, ak'a yak' sbajik ta cuentajinel yu'un te jalwanej te awak'oj ta stojolike, Kajwal. Pero koltayawonkotik ta sna'beyel skuentajil, koltayawonkotik ta stajbeyel skuentajil, kuxul Dios. Yu'un manchuk me ja'uk jk'oblalkotik te bin ut'il te ma ayukkotik ta cuentajinel awu'une, Kajwal. Ja' jk'optik ta atolik che, kuxul Dios, auxílianos ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Socórrenos, Padre amado. Te yakuk xk'oht ta ko'tankotik te lom bayel sk'oblal te ya kak' jbajkotik ta cuentajinel awu'une. Ja' jk'op ta atolik che, jtat, muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén.